Alors في هذه دركا راح نشوفوا اليوم، راح نشوفوا managing file permissions. قلنا باللي la gestion تاع les fichiers راح نشوفوا فيها quatre aspects ولا اربع محاور. كاين file permission وهي les droits العاديين RWX، راح نشوفوا كاش نفيزواليزيهم كاش هاك. وكاين les droits تاني ACL، c'est un autre type de droit. نشوفوا les ACL تانيك، c'est un autre niveau de permission. من بعد نديرو SELinux، un troisième niveau de sécurité في Linux، c'est Security Enhanced Linux. وفي هذا le point راح نشوفوا الامور متعلقه بال file وبال directory، ما راح نشوفوا حاجه اخرى parce que Linux يكوفر بزاف صوالح اخرين. Extended attribute حاجه avancée تانيك، اذا قدنا الوقت ان شاء الله تاني نزيدو نشوفوها. وهنايا راح نشوفوا des attributs اللي مثلا ما يخليوكش تسوبريمي مثلا un fichier. OK، alors نبديو ب la partie permissions ordinaires اللي نعرفوهم. قلنا باللي les permissions par défaut عندكم ال RWX، ال R معناتها lire و W write وال X هو exécution، lire، écrire و exécuter. Alors كيما حكينا باللي l'aspect d'interprétation تاع هاد les permissions يختلف من fichier ال répertoire، مع انه الريبرتوار كما تفهمنا c'est une entité logique، ما كاش physiquement un répertoire، ça y est. Alors لهنايا كي نحكموا un fichier، read de write و exécuter un fichier ماشي حاجه compliquée. Read نقرا le contenu تاعو، W نقدر نكتب فيه ولا نسوبريمي منه ou bien altérer le contenu تاعو، modifier، وال X نيكزيكوتي اذا كان bien sûr un programme exécutable، un script shell ولا autre chose. صح، pour ال répertoire الحكايه تبدل. في ال répertoire ال read معناتها l'accès ال contenu، معناتها نقدر ندير ls على le contenu، نشوف le contenu تاعو avec ls. وال X نقدر ندخل له، معناته اذا كان عندي ال X وما عنديش ال R نقدر ندخل، وكي ندير ls ما نشوف والو. بصح اذا كان عندي ال R وما عنديش ال X نقدر ندير ls نشوف le contenu تاعو، بصح وكان نجي ندير سي دي وندخل فيه يقول لي ما تقدرش تدخل، permission denied. كي يكونوا عندك les deux معناتها تقدر تليستي au même temps تقدر تدخل ليه. W شنو معناتها؟ L'écriture dans un répertoire، c'est que l'utilisateur اللي عنده هذاك le droit، l'utilisateur اللي عنده هذاك le droit عنده le droit على le contenu اللي داخل في الريبرتوار. معناتها اللي عندي le droit d'écriture، les fichiers اللي داخل كامل نقدر نسوبريميه، les fichiers داخل quel que soit ال droit تاعهم نقدر نسوبريميهم même ما همش انا ال propriétaire، parce que عندي في la hiérarchie عندي les droits، c'est-à-dire عندي autorisation من الريبرتوار على le contenu تاعو، ما يهمنيش واش فيه الداخل. تسمى W اخطر حاجه تكون على un répertoire. علاش بزاف اللي كي يشوفوا عندهم un problème كي يكون عندهم problème واش يدير؟ يروح يدير RWX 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 ويخليهم. Alors راح نشوفوا déjà comment visualiser le contenu تاع ال répertoire ou plutôt un fichier. Alors, نروحو juste la partie démo. Alors لهنايا غادي نكريو un fichier vide ونديرو ls. ls tout court ما تعطيكم حتى information، تعطيكم juste la liste تاع la liste نتاع les répertoires، les fichiers اللي راهم في هذاك le. Le répertoire courant. كي ما نعطيش argument معناتها الريبرتوار اللي راني فيه. وكان ندير ls moins a غادي تزيد الحكايه، mais غادي تزيد بواحد les fichiers اللي يبداو بال point. وهادو في Linux un répertoire ولا un fichier اللي يبدي بال point معناتها un fichier ولا un répertoire caché، c'est-à-dire باش نفيزواليزيه ونشوفو لازم نزيد ال moins a. ال moins a c'est l'option اللي تخليك تشوف les fichiers، les répertoires cachés. صح، وكان نحب نشوف plus de détails هنايا on fait ls moins l، d'accord، ونعطي argument par exemple كيما هنايا باغي ندير. Alors ما تنساوش هنايا elle va donner le détail نتاع هاد les fichiers. Alors هاد le détail هذا اللي هنايا عنده signification. هنايا c'est le nom de fichier déjà، هنايا c'est la date de modification تاعو. خلينا نقول la date de modification puisque عندها signification كبيره على la date de modification. هنا c'est le nombre de liens، هذا ثاني ان شاء الله من بعد نوصلو نشوفوه. هنا c'est le groupe propriétaire، وهذا c'est le propriétaire تاع هاد le fichier، d'accord. هذا le nombre de liens، désolé، هذا c'est la taille، هذا c'est le nombre de liens. وتجي هاد la partie اللي هنايا، هذه اللي تهمنا دركا، هذه la partie permissions. هذه la partie permissions نزيد نكبر غير شويه تشوفوها. Alors لهنايا داكم تروماركيو باللي عندنا 9 تاع 10 تاع les champs. صاي، كاين 10 نتاع les champs. هاد ال10 تاع les champs واش فيهم؟ فيهم 9 يعطيونا les permissions تاع الريبرتوار ولا le fichier، وعندنا le premier champ هذاك يحدد نوع هذاك le fichier، est-ce que c'est un répertoire، est-ce que c'est un fichier ordinaire، est-ce que c'est un lien، est-ce que c'est un fichier de type bloc، est-ce que c'est un fichier de type caractère كي يكون في device. تسمى هذه نعرفوا بها حنا وقتاش تهمنا. تهمنا beaucoup plus كي يكون هنا le moins معناتها c'est un fichier ordinaire، d'accord. كي يكون le d نديرو ls moins ld هنا باش نقول له غير le nom تاع ريبرتوار، ما تروحليش le contenu تاعو. هنايا تخلفت لهنايا ولات d. وكان نعطيكم انا un autre fichier /dev sdvda، هذا عاد شفنا فيه حاجه واحده اخرى. هذا c'est un fichier de type bloc. En tous les cas هذا ما يهمناش دركا، mais غير باش تكون عندكم une idée عليهم. حنا اللي يهمنا beaucoup plus هنا tiret d، واغلب الاحيان ثاني غادي نشوفوا l اللي هو le lien symbolique. Alors ça y est، تفاهمنا على ال champ الاول واش فيه. ال champ الاول نديتيرميني le type نتاع le fichier file type، ال file. هنايا دوك نشوفو قلنا هاد la partie هنايا c'est la partie permissions. La partie permissions فيها déjà هي ثلاثة تاع les champs، كل واحد فيه ثلاثة نتاع les champs. هاد le champ اللي فيه ثلاثة R و W و X، ça concerne le propriétaire تاع ال fichier. هاد les permissions يتابليكاو على هاد البنادم. عاود deuxième، هاد les permissions يتابليكاو على هذا، وهذا شكون؟ C'est un groupe، معناتها هاد les permissions يتابليكاو على les membres نتاع ال groupe بويدا. C'est-à-dire بويدا كي نروح نشوف ندير grep بويدا /etc groupe، ça y est، هذا اللي يهمني، هذا هو ال groupe، لاخاطش هذا هنا utilisateur. هذا ال groupe هنا كاع la liste اللي تكون هنايا. هادي غير نزيد حاجه. جديدة باش بلي تبدي. تسمى هذا ما عنده، هذا c'est un groupe vide اللي هو اصلا غير groupe propriétaire نتاع. تسمى وكان درنا formation هنايا في بلاصة بويده، غادي يكون بويده و l'utilisateur اللي ال groupe principal تاعو هو formation عندهم le droit في هادو les permissions. Alors هذا c'est le propriétaire، هذا c'est le groupe، وهذا c'est le reste du monde، باقي الناس. c'est-à-dire نكون انا يا propriétaire يا je fais partie من ال groupe، معناتها انتمي لل groupe هذا اللي راهو لهنايا، ولا لا هذا لا هذا، معناتها راني في ال catégorie الثالثة هي les autres. ما دروك انا كي نقول نعطيكم par exemple نقول لكم le groupe بويده ما فيه aucun utilisateur و le propriétaire هو بويده، ونجي نقول لكم l'utilisateur formation واش من catégorie يدخل لهنايا، automatiquement راح يدخل في هاد la catégorie، نابليكيو عليه هاد les permissions. OK، alors هنايا دوك نجيو نقراو les permissions. فهمنا بلي كاين ثلاثة تاع les catégories permissions. دوك كي نقراو permission نقولوا باللي le propriétaire عنده le droit de lecture et écriture على هاد le fichier، معناتها انا propriétaire نقدر نقراه ونقدر نكتب فيه، mais ما نقدرش نيكزيكوتيه. واش معناتها؟ هذا ماهوش exécutable. صاي ال X sur un fichier معناتها نرجعه exécutable. Alors نلونسيه بالاسم، exécutable معناتها نلونسيه بالاسم. كان هنايا غير ملاحظة مهمة في Linux انه ما كانش la notion تاع extension في Linux، ديرة .exe، ديرة .txt، ما عنده حتى معنى عند Linux. انا pour lui هذاك اسم، هذيك تسمى l'extension زدتها غير ليك انت باش تقعد تفرق، هذا ما كان. ولا عندك fichier .doc و fichier PDF، هذاك .pdf والاخر .doc، تقلبهم، ترجع الاول .pdf والزوج .doc. كي دير له double clic تكون بالجرافيك يطلع لك ما قلب PDF، يطلعه لك بال LibreOffice، لاخاطش هو ما يشوفش l'extension، يشوف la nature تاع le fichier. هذه الفرق الكبير اللي كاين بين Linux Windows. Alors تسمى هنايا l'exécution. كي نشوف دركا ال groupe les membres du groupe بويدا عندهم les mêmes droits كيما ال propriétaire، تسمى يقدروا يقراو ويقدروا يكتبوا، بصح le reste نتاع الناس ils peuvent pas écrire في هاد le fichier، عندهم le droit غير يقراوه. D'accord، يقدروا غير يقراوه. Alors هذا شفنا un exemple نتاع un fichier، راح نشوفوا exemple نتاع un répertoire. Alors, des fois, il faut spécifier l'extension pour le système. لا لا، هذيك حاجة أخرى، هذيك pour le système، هذيك pour le système، هذيك c'est l'application qui exige باش تقرا منها، تقرا بهذيك l'extension، لازم الاسم يكون بهذيك، c'est pas une extension، الاسم لازم يكمل بهذاك الكتبة، ماشي معناتها point، لاخاطش même لا كان .repo، واحد اللي maîtrise bien système قادر يدخل يشونجي في ال comportement تاع ال système ويقول له ماشي .repo، نسميها انا .dépôt. تما ما عندها حتى معنى ب l'extension. رانا نهضروا على المفهوم تاع l'extension كيما كاين في par exemple في Windows ونقارنوه ب Linux. مانيش نحكي على l'utilisation تاعنا، كنا نحكيو انه l'extension هنايا معناتها des fois غير نشوفوا واش نقدروا نديروا بها، هذا ما كان significatif. Alors كي نجيو لهنا الريبرتوار، راكم تروماركيو الريبرتوار عنده toujours le X partout généralement. هذه le X partout que واش معناتو؟ معناتهم كاع الناس يقدروا يدخلوا له، صاي كاع الناس يقدروا يدخلوا له. كيما هذا الريبرتوار نقدر ندخل له انا en tant que n'importe quel utilisateur, à condition, بشرط ان في la hiérarchie الفوق عندي le droit تاني باش ندخل. ماشي معناتها الفوق ما نقدرش، ما عنديش l'autorisation، الداخل عندي l'autorisation نقدر نفوت، impossible. تما اذا كان عندك l'autorisation تكون جايه من الفوق وهابطه. شفنا البارح la hiérarchie تاع ال système, file system في Linux. Alors ça y est، تفاهمنا على les droits. انا عرفت باللي هذا c'est un répertoire و le propriétaire عنده le droit accéder ليه، يقرا le contenu تاعه ولا tous les droits على le contenu. Les membres de groupe, c'est la même chose، بصح les autres يقدروا يدخلوا accéder يقراو le contenu تاعو, mais ils peuvent pas supprimer حاجه فيه، ما يقدروش يسوبريميو حاجه فيه. OK, alors نقدروا نريزومي ونقولوا ال W un folder، W ال répertoire معناتها delete ولا supprimer ولا واحد éliminer le contenu تاع ال répertoire. C'est bon، تفاهمنا دروكا على les droits. كاين حاجه دركا، كي شفنا باللي هذا هاد les droits، انا راني درك نقول باللي هاد l'utilisateur décida، قال انا le seul اللي نقدر نكتب فيه، انا ال propriétaire, c'est le seul اللي نقدر نكتب فيه. تما هنا واش لازمه؟ لازمه يبدل les droits نتاع هاد ال fichier ويقلع هاد W. درك نشوفوا وش هي la méthode اللي نقدروا نبدلوا بها و la commande اللي نوتيليزيوها، وش كاش نخدموا. تقدر تكريي فيها un fichier اذا عندك l'autorisation، تقدر تكريي فيه fichier احمد. فاتح les fichiers هشام، راح نشوفوا دركا، plutôt اسامه، راح نشوفوا un exemple. غادي نوتيليزي sudo باش نكريي un répertoire نسميه admin. Ça y est، كي نشوف دركا ندير ls moins ld admin، نبوزيو la question est-ce que غادي نعطيكم déjà le prérequis تاع la question ولا root ما فيه aucun utilisateur، فيه غير utilisateur root. تسمى كان l'utilisateur root وال groupe root ما فيه aucun utilisateur. دروك انا en tant que utilisateur بويدا، واش من catégorie راني فيها؟ Est-ce que نابليكي ال 1 ولا 2 ولا 3؟ Alors هنايا نابليكيو ال trois، هنا نابليكيو ال trois. Est-ce que عندي le droit باش ندخل له؟ تسمى انا en tant que un utilisateur simple نقدر ندير admin ونشوف le contenu تاعو، ça y est، ونقدر ندخل. Ça y est، نعاود نخرج منه. دركا رايح ندير normalement مازال ما تشوفوهاش، نبدل له les droits moins x، les autres نقص لهم droits d'exécution على admin. Ça y est، ونعاود ندير ls. تسمى les autres normalement كندير انا ls admin نشوفه، بصح وكان ندير ls admin permission denied. هاي تسمى واش راني هنايا؟ ما عنديش le droit باش ندخل ال x، ماشي نيكزيكوتيه، ما عنديش le droit باش ندخل له، بصح نقدر نقرا ال contenu تاعو ولا فيه كاش حاجه داخل نقراها عادي نشوفها. Alors غادي نبدلو. نزيدو نقلعوا لهم les droits de lecture ونزيدوا لهم les droits نتاع l'exécution. معناتها نزيدو نديرو ls، ما عنديش le droit de lecture وعندي le droit d'exécution. كي ندير ls admin يقول لك permission denied، بصح نقدر ندخل لداخل، صح ما عنديش le droit نشوف le contenu تاعو. طارق مازال ما حكيناش على chmod، ما نساو la commande اللي بدلت بها، غير بشوية بشويه. انا درت لكم السيناريو غير باش تفهموا وش معناتها R وش معناتها X. OK، c'est bon pour ال R وال X pour répertoire، pas de questions؟ Alors du coup ما كانش des questions، راح نوليو دركا نشوفو les droits هادو كاش رايحين نشونجيو. D'accord، هاد les droits كاش رايحين نشونجيوهم ولا هنا. Pour changer les droits لازم نوتيليزيو la commande change mode اللي هي chmod، chmod، وهذه عندها 3 بارامتر ولا 3 options، وتابليكي على un argument، قادر يكون un file وقادر يكون un directoire. Les paramètres اللي عندنا لهنايا، هذا هنايا ثاني argument زاوج، obligé يكون كاين argument فيه ال who، what، which. واش معناتها؟ معناتها رايح نابليكي ولا نزيد ولا نقص des permissions لمنش، شكون هو اللي رايح نقص له؟ Généralement نصيبو soit ال U user، G وال A. انا قبيل درت O اللي هي other، les autres، ولا A ça concerne tout le monde، ال U وال G وال O. C'est-à-dire واحد au lieu يدير ال U وال G وال O يدير ال A وحدها. Alors ودروك what واش راك حاب دير؟ Par exemple درت ال U، واش راك راح دير comme droit لهذا؟ Est-ce que راح تزيد له؟ Est-ce que راح تنقص له؟ Est-ce que alors plus معناتها رايح نزيد un droit، وهنايا راح نشوفوا شنو هما هاد les droits. راح نزيد un droit، وهنايا le moins راح نقص له un droit. هادو les deux واش لازم نعطيهم؟ نعطيهم قادر نعطيهم غير ال R ولا W ولا RW ولا ال X. بصح ال égal معناتها رايح نعطيه les droits exacts لهاد ال fichier ولا ريبرتوار. ما لازم هاد l'utilisateur غادي يكون عنده RWX tiret، معناتها ما يقدرش exécuter. هادي معناتها ال égal. وهنايا bien sûr يبقى عندكم which، واش راح تابليكي عليه droit RW وال X. هنايا فني هادي en utilisant la méthode symbolique. D'accord؟ C'est la méthode symbolique. Utiliser les symboles, le U ou le G ou le O ou le A, le plus ou le moins égal, le R, W ou le X. ونقدروا نديروا une ligne de commande معمرة بهم باش نديروا plusieurs. وكاين la version numérique، كل واحد من هادو نعطيوه numéro. ال U عنده numéro وال G عنده numéro وال O عنده numéro. طيب au lieu ندير U plus R داك، لا نقدر نديرها sous forme de numéro. ال numéro قادر يكون من ال zéro حتى لل sept، من ال zéro حتى لل sept، وكل droit عنده ال numéro significatif اللي هو ال quatre R وال W 2 وال X 1. صحيح، غادي نوريكم غير حاجة لهنايا كاش هادو حسبوهم déjà، هاد الحكاية كاش داروها. Alors هي normalement حنا واش عندنا هنايا؟ عندنا R W وال X. صحيح، حنا عندنا كاع كلشي deux puissance، هنا deux puissance 0، هنا deux puissance 1، وهنا deux puissance 2. تسمى ال maximum. هذا يكون 1 وي représenter ال x، وهذا maximum يكون 2 وي représenter w، وهذا un 4. تما les deux valeurs possibles لهنايا soit هادو soit ال zéro. Ça y est. Alors هنايا هذا ما ننساوش باللي هذا رانا ن appliquer وه par exemple غير على ال user. نفس الشيء ت appliqua على ال groupe وت appliqua على les autres. تما دروك انا الا كانت عندي هاد la combinaison R X، l'équivalent تاعها واش؟ هذا c'est un zéro، وهذا c'est un 4، وهذا c'est un 1. La somme نتاعهم en décimal هي 5. Autrement dit، وكان يكون عندكم واحد عنده غير ال R tout court، هذا normalement l'équivalent تاع 4. تسمى انا وكان نمد لكم un exemple، صحيح، نمدو un exemple complet. عندك قال لك باللي عندك 1، عندك R W R W R. ما تنساوش باللي قلنا هذا c'est les autres وهذا c'est le groupe وهذا c'est user. كل واحد تحسب وحده. ثم هذا normalement انا كي نحسبه يجيني 6 6 4. صحيح. علاش؟ لاخاطش هنايا عندي 0، عندي 0، وهنا عندي 4. هنا كي ن interpréter ها 0، هنا عندي 2، وهنا عندي 4. صحيح. هنا عندي 2، هنا عندي 0، وهنا عندي 4. كي ندير la somme نتاعهم بصح هادي تما كي ن utiliser هاد la formule رايحين نعطي les droits directement، on s'en fout واش كانوا كاينين les droits من قبل. بصح كي ن utiliser و la méthode par exemple تاع ال U moins R، ما نديش انا U moins R وكان déjà هو ما كانش عنده ال R. تما خصني قبل لا ن exécuter un chmod بال méthode symbolique لازم نعرف les droits اللي كانوا من قبل. وفي هذه الحاله بصح كي تكون تخدم في ال numérique هذه من بعد تولي question d'habitude. واحد لاخاطش كي يشوفها كيما هكا يقول لي انا نولي نحسب ولا كيفاش، هذه تولي question d'habitude. تا كي تقول par exemple 6 4 4 directement تقول R W R R، 7 7 5 تبقى R W X R W X R par exemple X. هنايا c'est des calculs اللي يوليو يدخلوا في راسك automatiquement، انت ما تستحقش باش ت mémoriser هم. donc كل واحد حر في الطريقه اللي راح ي utiliser ها باش يدير la combinaison تاعو. Alors لهنايا هادو c'est des exemples. Chmod go moins R W مش معناتها pour file 1 رايح نحي les droits d'écriture et de lecture على ال groupe وعلى les autres. هو déjà d'origine ما فيش exécutable، زدت نحيت لهم كلشي. تما هذه وكان نجي نشوفها بال numérique راح يولي عندهم zéro zéro، خاطش هما اصلا fichier par défaut في Linux ما يجيش exécutable. هذه يديروها في ريسانكو par défaut كي ت créer ما كان حتى méthode تخليك ت créer un fichier يخرج لك exécutable، ما كانش، لازم انت ترجعو exécutable من بعد. وهذه all نزيدهم من X. تسمى هنايا comme c'est file 2 c'est un fichier batch، كملت la programmation تاعو ومن بعد خصني نرجعها exécutable. هنا exécutable automatiquement راح يمد ال droit tout le monde، اللي يديه يقدر. exécuter. و par contre هذه sur un directory utilisينا méthode واحده اخرى، هذه RWX RX و zéro، ça y est. بصح هذه ما نقدرش نديرها بال A وال O moins وال plus، par contre نقدر نديرها بال égal. قال utilisateur égal RWX virgule وال groupe égal R tiret X و les autres égal و tiret، ما عندهم حتى. Alors هذه c'est la méthode comment utiliser les droits et comment changer les droits. Alors, pour les fichiers, pour les répertoires, كاينه une option زيادة généralement اللي نزيدوها، اللي هي moins R، باش le contenu نتاعو الداخل يولي تappliquer عليه ثاني هاد les permissions. لو كان ما ندير moins R هنايا، معناتها باللي 750 راح تappliquer على هذا الريبرتوار وعلى le contenu كامل تاعو، c'est-à-dire même لا كانت toute une hiérarchie غادي يدخل لها وحده بوحده ويappliquer عليها هاد les droits. Mais il faut faire attention, le moins R généralement كي نutiliserوها، il faut faire attention واش تutiliserو معاها. De préférence ما تutiliserوش la partie numérique sans le savoir. علاش؟ Parce que moins R هنا، كيما هنا عطينا les droits d'exécution على الريبرتوار، بصح كي يدخل الداخل كاين des fichiers اللي ماهمش exécutables، غادي يعطيهم les droits d'exécution، وهذه ما جاياش خاطش هو اصلا ماهوش fichier batch، علاش ندير exécutable؟ تسمى لازم نقول له كي تجي تبدل هنايا دير ال X غير les répertoires، ما ديرهش على les fichiers. راح نديرو une démonstration لهنايا نشوفوها. Alors راكم تشوفوا عندنا كنديرو ls rep، راه فيه file 1، ça y est. و file 1 هذا في Linux ثاني كاين ll، c'est l'abréviation تاع ls، ls moins l. راك تشوفوا باللي ماهوش exécutable. صح، وكان نخرج هنايا en tant que propriétaire وندير A plus X، ça y est، وقبلها ندير moins R على rep 1، اي ندير لهنايا تولى هو problème، انا ولا لي هذه exécutable. لو كان هذا c'est un fichier عادي، par exemple c'est un fichier doc، نعاود واش ندير؟ رايح نعاود نقصها. ندير all moins x على file 1، هاي ولات normal. وكان نعاود ندير هادي كلش نعطيهم les droits d'exécution بصح بال X majuscule. هنا وش معناتها؟ معناتها رايح ندير ال X على tout le contenu mais غير pour les répertoires، ما نtoucherش les fichiers، ما نtoucherش les fichiers. C'est-à-dire كي ندير X minuscule، معناتها récursivement parlant رايحين modifier des répertoires و les fichiers. كي ندير X majuscule، هذه elle va exclure les fichiers. غادي نmodifier هاد le paramètre راح يتappliqua غير على le changement، راح يتappliqua plutôt غير على le répertoire. Est-ce que c'est bon? Est-ce que vous avez des questions في هذا le point? Alors هذا le point de point de vue droit. هذا راح نشوفوا هنايا on a créé un utilisateur, un répertoire, un fichier en tant que autre utilisateur في هذا الريpertoire. معناتها le contenu ها هو تاع الريpertoire تغير. هذا ال fichier كريناه ب l'utilisateur بويدا، وهذا كريناه بال file بال root، كريناه file root. Alors كنت ماركيو هنايا هذا، وكان نروحو نشوفو نخرجو منه لهنايا، هاهما les droits تاعو، les droits تاعو RWX RWX. معناتها انا وكان ندخل لهنايا ال répertoire، est-ce que انا عندي en tant que بويدا نقدر نسوبريمي le fichier نتاع root؟ Est-ce que نقدر نسوبريمي هاد le fichier؟ ندير له rm file، وقت يدوموندي les permissions باللي غادي write protected وسوبريميه normal، malgré ماشي نتاعه، تاع ال root. هذا علاش صرات هاد لا، puisque انا عندي W لهنايا. Faut faire attention. Par contre باش نجي نكتب فيه ما نقدرش نكتب فيه، لخاطرش il est protégé ب les droits d'écriture لهنايا. بصح باش نسوبريميه نقدر نسوبريميه. Alors هذا déjà démonstration على W. نعاودو نكريوه من جديد غير باش نشوفو le comportement. دروك رايحين نزيدو ال SUID على الريبرتوار، ماشي على un exercice، c'est pas un fichier. ما راش نيكزيكوتي باش نقول غادي نتسلف la propriété تاع مولا باش نيكزيكوتي. هنايا c'est un répertoire. راح ندير chmod ça y est G plus S على ريبرتوار 1 deux points. معناتها طلعت. كي ندير ll moins d على rep 1، واش ولا لي هنايا؟ Le S. هاد le S واش معناتها؟ معناتها هاد le répertoire يولي répertoire collaboratif. واش معناتها un répertoire collaboratif؟ Un répertoire collaboratif معناتها اللي يدخل داخل ويكري فيه un fichier هو يقعد toujours le propriétaire، mais le groupe ما يقعدش le groupe نتاع l'utilisateur اللي كرياه، يقعد le groupe نتاع le répertoire. معناتها وكان نعاودو نكريو un fichier وقد اخر en tant que root ونعاودو نديروها ll، دروكا تبدلت الحكايه. تشوفوا تسمى normalement كي نكريو حنايا dans un répertoire، نكريو un fichier ولا un répertoire كريته ب l'utilisateur X، شكون هو le groupe اللي affecté له؟ هو ال groupe principal نتاعي. بصح كي يكون عندك الريبرتوار اللي راك حاب تكري فيه فيها SUID، معناتها le répertoire c'est un répertoire de collaboration. انت حر، انت هو ال propriétaire، بصح le groupe خرج من عندك، راهو ال groupe نتاع le répertoire. Alors question: qui de groupe ou other ont le droit de X pour le password؟ Donc c'est ينجموا exécuter la commande sans utiliser le rôle de root. Oui، هذه هي، ماشي sans utiliser le droit de root، ils vont exécuter. عطيتكم l'exemple تاع root، بصح خليوها générique: ils vont exécuter la commande au nom du propriétaire تاعها، كان root، كان user، كان student، ما حاولش نفهم. هذه c'est la gestion de. Alors هذا c'est SUID. كاين دوك نشوفو un، نروحو نشوفو نكريو un fichier en tant que root في ال TMP ونسميه file root cette fois-ci. Ça y est، هذا normalement راه dans un répertoire اللي فيه كامل الناس يقدروا يكتبوا، d'accord؟ هذا كامل الناس يقدروا يكتبوا فيه. تسمى انايا en tant qu'utilisateur simple نقدر نسوبريمي هاد le fichier، شفناها، puisque عندي le droit d'écriture الفوق root file, file root, yes. Permission non accordée. علاش؟ Tout simplement puisque كان روماركيو bien هنايا في التالي راهو كاين un T، وال T هذا le sticky bit. واش معناتو sticky bit؟ ما دروك انا وكان ندير echo نزيد نحوس نكتب فيه echo test، غادي نزيدو le fichier tmp file root. هنا permission denied. علاش؟ Puisque انت اصلا ما عندكش le droit d'écriture فيه، malgré عندك le droit d'écriture في الريبرتوار وتقدر par exemple كان W تقدر تسوبريميه، بصح ما عندكش le droit تكتب فيه. Les droits d'écriture خاصين بال fichier بحد ذاته، بصح suppression نجيبوها من الريبرتوار. بصح حنايا حتى suppression ما قدرتش نسوبريمي. تسمى واش معناتها؟ معناتها كي يكون un T sur un répertoire، malgré عندك le droit d'écriture على الريبرتوار، معناتها تقدر دير واش تحب الداخل، ما تقدرش تسوبريمي حاجه ماهيش نتاعك. OK، ما تقدرش تسوبريمي حاجه تما نتايا. هذا قبل لا تجي تسوبريميه لازم يكون هنا اسمك، malgré انت عندك W هنايا وال W partout، بصح هذا ال T يقول لك باللي وكان ما يكونش اسمك هنا impossible supprimer. وهذيك c'est une façon de protéger les répertoires اللي يكون فيهم l'accès public، اللي يكون فيهم l'accès public، tel que par exemple تصرا tmp، puisque كامل الناس يقدروا يكتبوا في هذاك le répertoire. C'est bon pour sticky bit. تما درك واحد كان انا هذا rep 1 نحب نديره هكذا، شفنا باللي دروك انايا كان ندير ls moins d تاع rep 1، كاع من الناس غادي نعطيهم le droit d'écriture. كاش ندير chmod 7777 على ريبرتوار، نعاودو نشوفو le droit تاعو، كامل الناس يقدروا يكتبوا فيه. تما le contenu تاعو نقدر نسوبر. دوك انا en tant qu'utilisateur راني عارف باللي كاين deux fichiers نتاع root. كاين هذا وهذا، رايحين نبديو نسوبريميو هذا carré rm un file root, yes، راح يروح. ها وغادي نبروتيجيو chmod les autres par un T على rep 1. عاود نشوفو les droits تاعو، هاي دار له un T. دروك مازال راه باقي لي fichier واحد اخر ماهوش نتاعي تاع root، غادي نحوس نسوبريميه malgré راه عندي ال W وانا هو ال propriétaire en plus. Alors rm 1 file root, yes. Alors درت واش راني ندير انا؟ Alors هنا c'est un peu spécial puisque انا راني راني utiliser l'utilisateur بويدا في الريبرتوار تاعها، تما هذا c'est déjà دارو ما غاديش نقول له ما تسوبريميش. Par contre un autre utilisateur لازم يكون برا، ما يقدرش يسوبريمي le contenu تاع هذاك le fichier. Alors نعاودو، شوف غادي نعطيكم exemple من برا باش تشوفوا. غادي نكرييو un fichier, un répertoire في la racine mkdir. في la racine نسميوه work. هذا كاع الناس يخدموا فيه. قلنا كاع الناس يخدموا فيه، رايحين نعطيوه chmod 777 work. وكان ندير ll moins d نشوف les droits نتاعو. تشوفوا شكون هو ال propriétaire؟ Root. Ça y est، root غادي يكري فيها fichier touche file root 1، ونكريو fichier واحد اخر باش نديرو deux exemples. Ça y est، دوكا حنا وكان نعاودو نشوفو le contenu تاع work ونشوفو les permissions تاعو. Ça y est، alors لهنايا واش راح نديرو؟ راح نشوفو باللي le propriétaire هو root وال groupe هو root، mais les autres يقدروا يكتبوا فيه. شو معناتها يقدروا يكتبوا فيه؟ يقدروا يسوبريميو اي حاجة فيه. Ça y est، يسوبريميو اي حاجة فيه. معناتها est-ce que انا en tant qu'utilisateur simple نقدر ندير هاد l'opération؟ Le problème oui، خاطش انا utilisateur جبت هاد la permission باش نسوبريمي منها من الفوق. دروك انا هاد le comportement لهنا نتاع من ولا يسوبريمي حاجة ماشي نتاعه، je dois le supprimer. تسمى دروك كان يقدر يجي يسوبريمي ال deuxième، ما يقدرش، لازم نبدل هاد le x ب t. واش ندير؟ Sudo chmod وندير les autres نزيدهم les droits de على le fichier work. Oups، chmod c'est pas ال propriétaire. Alors كي نعاودو نشوفو les droits تاعو، هاي دخلت ال t. دوكا نيسيو نسوبريميو. انايا راني جاي بالمنطق اني utilisateur simple mais عندي le droit d'écriture على هذا الريبرتوار. واش معناتها؟ معناتها ندخل نسوبريمي واش نحب، نروح ل work ونسوبريمي file root. هنايا تقول لك opération non accordée. علاش؟ Puisque نتايا tu es censé تخدم غير في حاجة اللي تخصك. هذا c'est un répertoire protégé pour la suppression que على ال groupe و le propriétaire، هذوك حرين في le contenu تاعو، mais les autres malgré عندهم le droit d'écriture، ils n'ont pas le droit de supprimer حاجة ماشي نتاعهم. C'est bon احمد رويبي؟ C'est bon ولا نعاود؟ C'est bon. Alors هادي la notion de permission. شفنا la plupart des permissions، ال R، W وال X، شفنا SUID وال SGID و sticky bit. Alors ال SUID ما عندها حتى معنى على répertoire. Ça y est، تسمى وكان نديروا X هنايا وكان نديروا un S في الريبرتوار، قلنا يولي un répertoire collaboratif. Ça y est، بصح وكان نديروا un S هنا على un répertoire، ما عنده حتى معنى. Ça y est، ما عنده حتى معنى. نفس الشيء بالنسبة لل T. ال T appliquée غير على les répertoires، تسمى الوجود نتاعه في file عادي ما عندها حتى معنى. Alors ال SUID على ريبرتوار ما كايناش، و sticky bit على un fichier حتى هذه ما كايناش. Alors هذه شفنا بها la notion de permission. اذا لاحظتوا حنايا كي نكريو un fichier file deux مثلا، هذا file deux دا des permissions عطاهم له ال système. مشاو هما هاد les permissions اللي هما 6 6 4. عطاه 6 6 4. بصح هذه من جابها؟ Alors هذه من يجيبها؟ كاين notion في ال système يسميوها ال masque، umasq. كي نديريو umasq كي من هكذا يعطيكم les droits par défaut. ال umasq يمد les droits par défaut. خلينا نخرجوا منها، نروحوا نشوفها في طابلو كاش نانتربريتيوها هذه باش نعرفوا واحد كاش يخدمها. بصح قبل لا نشوفوها لازم تعرفوا باللي هذا يديفينا d'une façon globale من عند ال système. Alors كي نشوفوا umasq نلقوه في deux endroits في ال système، في la config système، soit في profile، d'accord. نقدروا نديرو قدامها هنايا moins b deux غير باش تشوفوا هنايا. هاي ونات واش معناتها هذه؟ هذا c'est une programmation batch. يقول لك اذا كان ال SUID supérieur على 199، on s'en fout de هادو منا، معناتها ما كانش utilisateur système، ال masque نتاعو يكون هكذا. اذا كان utilisateur système، ال masque يولي له 022. ونلقاوها تاني في un autre fichier، le batrc، تاني نفس الشيء، لاخاطش هادو deux fichiers اللي يستعملهم ال système في ال démarrage باش تحل انت un login، d'accord. واحد قادر يحوس على la différence بيناتهم. هاد c'est question بال shell، كاين يقولوا shell connecté، shell non connecté، la différence c'est pas le but نتاع la formation. Alors كي نديرو umasq لهنا، je suis un utilisateur simple، automatiquement عطاني 002. وكان ندخل ب un super utilisateur ويدير umasq عنده directement le 22. وهذه جابها من هذاك le fichier de configuration في التقليع، كي يدخل يجيب l'information من تما. راح نشوفوا la signification تاعها واش هي هذه. Alors كي نحكيو على هذه راح نعاودو كل شيء كبير ونجيو لهنا. Alors ال umasq نتاعنا اللي شفناه هو 0 0 0 2. Alors كاين حاجه، هادو c'est les droits principaux، هادي représente user، وهذه représente groupe، وهذه représente les autres. Alors deux حنايا في la conversion numérique symbolique، 2 représente quoi؟ Il représente W. خير متفاهمين عليها، هذه représente W. Alors واش معناتها هذه؟ كيش نقراو دروكا ال masque؟ ال masque نقراوه باللي كي تجي تكري un fichier، نحي من les droits maximales autorisés les droits W. Alors قبل لا نحيو درك نروحو، كان عندنا زوج تاع les، كاين ال file وكاين directory. هذا ال maximum نتاعو هو 6 6 6، وهذا ال maximum تاعو شنو هو؟ 7 7 7. Alors علاش قلنا 6 6 6 ماشي 7 7؟ قلنا حنايا واش راهم منحين؟ 1 1 1، راهم toujours ينحيو les droits d'exécution. Un fichier في ال système par défaut كي تكريا عمره ولا يكون exécutable، عمره ولا يكون exécutable. Alors لهنايا هادو ال droits maximales تاع un fichier. تما انايا كي نكري un fichier واش ندير؟ نجي les autres نحي لهم le droit d'écriture. تما واش تولي هنا؟ قالوا لي ما دير والو هنا، ما دير والو هنا. واش تولي؟ droit d'écriture. خليونا نحطوهم هنايا باش ما تشفاو عليهم. Je vais. X، هذا ال 4 وهذا le 2 وهذا le 1. تسمى كي نحيلو، هو par défaut ما عندوش هذا، نزيد نحيلو هذا، تسمى واش يبقى لي هنايا؟ ال 4. و un répertoire par défaut، نعاودو نشوفو هنايا، ها par défaut عنده ال R وال W وال X، نحيلو les droits d'écriture على les autres، تسمى هذا يروح. تسمى نجيو لهنا، هذا on touche pas، zéro، ما نتوشيوهش، ما نحيو والو. ال groupe ما نحي لهم والو، و les autres نحي لهم les droits d'écriture. تسمى واش يقعد له هنايا؟ 5. تسمى معناتها انايا par défaut كي installe، كي نكري fichier، تجيني R W R W، وهنا تجيني R tout court. بصح هنايا تجي R W X R W X وال R وال X، c'est bon. هذا كي نكري fichier automatiquement يخرج له هذا، كي نكري le répertoire automatiquement. تسمى باش نبدل هذا ال comportement واش لازم نبدل؟ لازم نبدل ال umask. Alors راح نشوفوا un exemple، نكريو deux fichiers ونشوفوا est-ce que نخرجوا في les mêmes، est-ce que نخرجوا في les mêmes ولا لا. لا ما تنساوش قلنا بلي les droits par défaut نتاع un fichier file يخرج لنا normalement R W tiret R W tiret R، ça y est. و pour un directory يخرج لنا R W X R W X R X. هنا باش يافيشيهم لنا قدامنا نشفاو عليهم. صحيح، غادي نكريو un fichier، خاطش علاش يخرجنا هذا؟ قلنا c'est un utilisateur simple، عنده غير deux اللي نحيولو. كي ندير انا دركا touche file permission وندير la même chose pour un directory، Oops. mkdir. هادو غادي نشوفو نتاع file permission ونشوفو نتاع directory permission. راكم تروماركيو هادي هي هادي، وهادي هي اللي خرجت لنا لهنا. C'est bon. دروك ال umask نتاعنا هنايا راهو هكذا، باغي نغيرو ال umask. Ça y est، كي نغيرو ال umask راح نولو الطابلو نتاعنا، نغيرو ال umask ونحسبو من جديد ونشوفو واش ثاني نغيرو هادي لهنايا. Ça y est، رجعوهم كما كانوا، وهادو هنايا غادي كلشي يتبدل. ال umask نتاعنا دروك الصباح من جديد، هنا toujours zéro وهنا deux، خليونا deux هنا، هذا ال un وهنا deux باش نعرفو كاش نحسبو. Alors pour ال file عنده واش نحيولو؟ نحيولو le droit. Pour les autres نحيولو le droit d'écriture. Le droit d'écriture تاني pour le groupe. تسمى le 2 يروح par défaut. هذا ما كانش pour un fichier. تسمى شحال يبقى؟ بقى غير ال 4. تسمى انايا normalement passage نتاعي لهنايا يولي 6 4 4، لاخاطش نحيت les droits d'écriture لل groupe و les autres. بصح pour répertoire يخرج لي غير هذا يتنحى، تسمى يبقى لي 1 plus 4، 5، تسمى تجيني 7. هنا يتشونجا وهنا يتشونجا، لاخاطرش بدلت لل groupe و les autres. تسمى les droits جدد R W R et R tout court، وهنا R W X، وهنا le R X et le R وال X راح نديهم لهيه. ما تنساوش الماسك نتاعنا هنا هو 0 20. Donc شفاونا على هاد les droits، راح نرفدوهم نحطوهم قدامنا كيما قبيلات. تسمى تشونجات لنا تا هنايا راح W من les deux. Alors لهنايا نحبسوها، نروحو لهنا ال umasq نبدلوه temporairement، يتبدل بهاد la façon، temporairement يتبدل بهاد la façon 022. اذا درت umasq راح نشوفو باللي رجع 22 على. تسمى دروك حنا قلنا باللي normalement الجدد راح يجيو بهاد الجديدة. هنا نحينا W les deux. تسمى واش راح نديرو؟ راح نعاودو نكريو وقت اخر، cette fois-ci نديروه deux، ونكريو un autre répertoire نسميوه deux. نروحو نديرو ls le répertoire، le fichier، ونديرو ll لل répertoire، ونرفدو نشوفو est-ce que خرجنا في les mêmes droits كيما اللي هنا. هاونات c'est les mêmes droits، وهما ال droits تاع répertoire، c'est droits. Alors هنايا دروك انايا كي نحب ندير un umasq واش لازم؟ لازم غير نحكي نقول واش راني حاب نحي من les droits par défaut. هذا ما كان. Les droits par défaut راهم باينين نتاع حال. تسمى كي نقول انايا نحي l'exécution، هذه ما عندها حتى معنى بالنسبه لل fichier. صاي تنحي له ولا ما تنحيلاش هو d'origine ما عندهاش. تنحي له ولا ما تنحيلاش هو d'origine ما عندهاش. علاش؟ نديرو un exemple هنايا باش نفهمو به. نوليو toujours لل tableau نتاعنا. Donc رايحين نمحيو، généralement ماناش نتوشيو هنايا، غير هذه اللي غادي نتوشي فيها ما نعاودش نكتب كل شيء. Alors ال droit الجديد نتاعي باغي نحي ال droit d'exécution les autres تاع الريبرتوار، نحي لهم كلش les droits d'exécution وكلشي. تما نجي لهنايا ندير 7، وهنا نخليوها 2 كيما كانت، ما يهمش. Alors هنايا 2 وهنايا ال X، هنايا 2. Alors حنا par défaut pour un fichier هذا ما كانش. كي نجي نحكي على les droits maximales، باغي نحي، واش نحي les autres في ال fichier؟ نحي لهم les droits de lecture، les droits d'écriture، واصلا هو ما عندهمش. لا تسمى هنايا. واش راح تولي؟ راح تولي لي هذه 2 تجي هنا 4، وهنا automatiquement غادي تولي zéro. تسمى هنا يولوا لي ثلاثة نتاع la vraie définition تبان هنا دروك، changement يبان لنا هنايا، c'est نحيو له كاع les droits pour les autres ونحو غير l'écriture pour le groupe. تسمى هنا نحينا ال groupe تجي 5، صح، هنا تولي 0 moins moins. C'est bon. Spécial, les permissions spéciales ينداروا لهنايا. تسمى عندك ال 1 وعندك ال 2 وعندك le 4. هذا c'est le SUID. هذا le SGID. وهذا le sticky bit، sticky bit. صحيح، تما تولي ت utiliser ال quatrième، mais généralement on l'utilise pas généralement، c'est-à-dire هو par défaut ما كاينيش اصلا. تقولش par défaut نحي له les droits تاع يكون SUID ولا يكون. هادي vraiment نقدروا نقولوا facultatif. C'est bon. Alors, هادو c'est les droits d'exécution اللي شفناهم. وال umask قلنا c'est les permissions اللي يقدروا ديروهم en utilisant les permissions par défaut. Alors كاين حاجه واحد باش يبدل les droits تاعو par défaut، راكم ت remarquer و لهنايا هذا شحال راهو ال umask تاعو، راهو 0022، لاخاطش حنا بدلناه. وكان ديرو هكذا وت accéder و من جديد يولي la valeur par défaut. تسمى انت باش هاد la valeur تولي لازم définir ها في ال batch rc. تسمى تدخل لل fichier نتاعك batch rc اللي فيه les paramètres تاعك، ولا هنايا تقدر تزيده لهنايا، دير umask 00022 وت sauvegarder. تسمى كي دير exit all demo umask تبقى ها هو ال changement وين صرا. Point batch rc هنايا، وانت تقدر profile. قلت لكم هنايا la différence entre profile batch c'est le type d'accès، وقتاش ت appliquer او هادوك les changements، est-ce que en utilisant un connecté ولا non connecté. كان تروحوا تشوفوا هنايا كاين batch deuxième fichier c'est de batch profile، d'accord. هو déjà يرفد le contenu تاع batch rc. Pour cette raison واحد كي يدير la modification لهنايا ça va être dupliqué على le profile. ولا حب ي changer ها par défaut في ال système لازم يبدل soit batch rc soit في ال profile direct. Alors هادو c'est les deux méthodes باش تبدل ولا ت changer في les droits. Alors le batch RC est exécuté au moment de lancement de shell. يت exécuta في ال moment de lancement de shell. ولا تقدر انت ت sourcer، هذه قالوا ت sourcer دير batch. Par exemple دروك انايا راني داير هذا ال modification اللي درتها. رايح نعاود نرجعها la valeur par défaut. واش ندير؟ ندير batch rc، هادي نحيها، au lieu نخرج وندخل نسورسي غير le fichier. rc، oups، si je fais un umask، oups، علاش ما سورساش؟ Je vais sortir batch profile. Parce que انا راهو جايب déjà les droits، ما راهم déjà مابليكين، ما عندها ما راهش exécuter حاجه. باش vraiment exécuter le contenu تاعو لازم هادي هنايا، oups، هنا par exemple غادي ندير un autre masque، umask 0 0 au lieu de W ندير هنا 5 par exemple، ونعاود نسورسيه umask وهي 5 تاعي، d'accord. Alors هنايا c'est au moment d'exécution ولا هنايا فورسيت l'exécution تاعو. هنا ce qu'on appelle sourcer، اللي كنا نديروها par exemple OpenStack من كنا نسورسيو le fichier de configuration تاع l'accès Keystone ب admin ولا ب démo. Juste un exemple sur l'utilisation تاع هاد les fichiers. Est-ce que vous avez des questions? Alors, la prochaine étape, la partie sécurité, on va voir la partie ACL. OK?